So welcome back to the YouTube channel of Malawian Cameras. Okay. Timasana ma update okwana awiri, maybe awiri. Chifukwa choyambirira tikambe nkhani yokhuzana ndi kupulumutsidwa kwa munthu pilot ku dziko lija la Iran. Nkhani mije madzulisina atete timafuna clarification, timafuna kulongosola kwabwino chifukwa awanangolongosola zawo anangolongosola zawo mpaka napanamveka phekesera yonena kuti ndege zija zimene zinaphulika zija za ku America zija fa panoje pana ndege ziwiri mahelikopita chancha pana ndege ziwiri kuirani kuja mpaka zimaveka zonse kuti zinali ndi mavuto kenako after mavuto aja kenako ma Americans anangoti kufunika tingozi malizitsa tingoziphulitsa pasatsale chinechi chonse. Actually I don't know what information inachoka kuti imeneyo sindikudziwa kuti imachoka kuti komano timufuna tikambe pano pa za information imene ndi to General Daniel imene wapereka. Anyway, dzulo a Trump Secretary of War Pete Hegseth anali ndi ma generals anali ndi press briefing kufuna kulongosola mmene iwowa anapulumutsira munthu ameneyo. So as usual sikuti ndika video yonse chifukwa ndikaika video yonse ndikuti mukuona kaleso sizoledwa zimene zonse for video yo. You understand what I mean. So ili ndi ownership. So timangoloda kuika video pang'ono kwinaku tizichita titu molongosolerana. So choyambirira general amene analongosola kaye kuti makamaka zinakhala bwanji koma kuti alongosola ma zina koma zina salongosola koma zina zarani alongosola mmene zinakhalira. So choyambirira akuti ndithu pilot wagwa after wagwa anavulala koma kuvulala kwake nkuti at least kwa bobobe kuti atha kuyenda. So athamanga kumapita kuti kupita ndithu chakumapiri kwinaku ali ndi cholumikizana chake kuti like choona kuti what did you say? Okay, kankaka chokhangatechi nde ama chimapereka menjani location. Okay, location ndoti yeyo anali ndi 40 ngati piston komanso ndi location chimapa chimene amapereka ndili pakuti ndikumalumikizana chabwino. So zilatero ndithu iyayi wakhala amene muzenthu mpaka na iyi tere dziwa inali mpaka na kufikira pamene ndithu nthawi inakwana kuti anthu aja tsopano anampeza masopano ma Americans aja akuti anampeza komano pamene anampeza I think I don't know kuti zinakhala bwanji komano ndikuganiza kuti awawa sikuti akuwanapeza kwa anthu yayi kuti ampeza ampanga surround no sizali choncho komano iwo kupezeka kwa ndege kuti ndege iyo anthuso pamenenso amadzasoda ndekuti ali kuti kumene kuti. So point inali apa ndege ina inali ipanga communicate ndi munthu uja ndege ina inali ikuchinga kuteteza. You understand? Kuteteza kuti huundana you understand what I mean? So zinapeza zoti anthu akuiraniko tinakamba zoti kunali anthu apanya amasearch apacha fa analojeza za 60 chanchano undalama pacha pa TV amanenge zoti dalama bla bla bla. So pamene zinafika panna kuti akupanga za munthu ujoku and anthu awawa anayamba kuombera ndege zija zombera by a fighter strike package and moved into the objective area all under fire. En route, as some of you have seen on social media, the helicopters took gas off the C-130s and pressed onward and forward up into the objective area.
While this was ongoing and out in front of them, the Sandy flight of A-10s and other remotely piloted aircraft, drones, and other tactical aircraft were violently suppressing and engaging the enemy in a close-in gunfight to keep them away from the front seater and allow the pickup force to get into the objective area. Anazombera kwambiri. You understand? Yoyamba mene. During this engagement, one of the Sandy aircraft, the one primarily responsible for communicating with the downed pilot, was hit by enemy fire. This pilot continued to fight, continued the mission. Kenao, anabirizaso, inaso, kuomberaso, kwambiri. After picking up Dude 44 Alpha, the HH-60 Jolly Green fight was engaged by every single person in Iran who had a small arms weapon. And one of the aircraft, the trailing aircraft, took several hits. The crew sustained minor injury and they are going to be fine. Even if Ndege moso ndikuvulalaso. Kwa vanoba kurali at least ali kuchipatala kwa akonzedwa. Okay? Ripoti lirusulijwa kuna kule kusoma lijwa kwa general. Amene nkhani ndidi emene zimene akubana nazo kuti kumene koko. Chifukwa remember, it was a dangerous mission. No mission yoopsya. This was an incredibly dangerous mission, an incredibly dangerous undertaking. Sukunali yaize kumenali yoopsya. Kenako zinafika point onena kuti ababa anthu amene mndege fandege ayivulaza kwambiri. Yes, ayivulaza ayiwombera kwambiri. Ndana kufampho kamo mndege mucha chokamo nkupira ndege zinazo uwo wautali umunde mmene ma Americans analuzira ndegezi sikuti zinavuta 40 zimakanika chanchani kuti panali mechanical 40 chancha koma anazombera anazombera ndegezo after kuzombera ndezinagwa ndezinaphulika nde chilungamo chankhani chiti chilungamo chichi chuchoka pachani kumpaliso pano ya ma Americans timona ngati kuti muna yake atha kubisa kuti chanchani koma still sana kambe mwa direct chifukwa amenena kulongosa kuti ndege mwazoona zija zinagwa amene zinachita kuomberedwa koma nango kuti chifukwa chizi kuyankhula mosamalitsa you understand what I mean? So and pamene kumayambiriro kwa press imene iyi kumayambiriro kwake kunaoneka zoti a Pete Hegseth secretary of war, okay? Anapeza kuona zoti munthu uja okay pakuenda mavideo mimi namuona kumayambiriro kanafika kana konkurani kutsitsa mpweya. Good morning. And I was like, come on. I mean, Alisama Boma. But guys, I mean, why is it a big deal? Okay? Alisama Boma. And then nakabaka check, like banga verify what information do on adi. Yes, in the zone adi. Come on, no. So but my go fun. Anyway. Articles of impeachment have started. And based on what happened today, you can't fart in public. That's where we draw the line. So Pete Hegseth and his advisors, Captain Morgan and Jim Beam, it's been nice knowing you. Get back to Fox News where you belong, Pete. Guys, then the next video, thank you so much.